Helo na. Sam a Helen sy'n ma o HMS Morris. I ni ma achos bod Radio Cymru wedi gofyn I ni recordio sesiwn o adre sydd yn cael ei ddarlledu heno yr 15 o pa fis yw fi? Ebrill. 15 o fis Ebrill ar sioe Huw Stephens. So falle erbyn I chi wylio'r fideo yma fydd hynna wedi bod, ond fi'n siŵr wneith Radio Cymru noed link o dan y fideo at hwnnw. So, ni'n mynd I siarad tyma bach am caneuon I ni wedi creu a sut wnaethon ni sgrennu nhw. Can gyda chi'n mynd I glywed I henw hi yw 110 a mae fe'n ymateb i'r sefyllfa mae lot o gerddorion wedi ffindio hunain ynddo yn ystod Covid-19. A y syniad bod cerddorion yn eu cartrefi jyst yn twydlo I bysedd yn aros I performio unwaith eto. A hefyd, mae cerddorion yn arfer a dim ennill lot o arian, yn wedig os na beth I chi'n neud yn gyfan gwbl yn eich gyrfa, heblaw bod chi swydd arall sydd yn cefnogi hynny. So maen nhw yn gwybod sut I fyw heb llawer. So mae'r ddau thema yna yn dod mewn I 110. Dyna. O'n un. Cool. Hwna y peth cyntaf I ni wneud. Mae di endio fe'n eitha bombastic. Guitar riff, fel la. Okay. Mae'r anfer caneuon i'n sgwennu wedi dechrau gyda'r keyboard bach yma sydd lawr fan hyn. Pan ni'n chwarae fel deuawd electronig, ni'n defnyddio hwn yn fyw eitha lot. A fi'n defnyddio fe I ddechrau ysgrifennu caneuon, so mae'r 2 can ar y sesiwn wedi dechrau gyda'r boi bach yma, a wedyn cael upgrade i'r boi bach mawr sy'n tu ôl ni. Sydd, ni ddim di disgrifio'r stafell. So mae'r stafell bach ma I ni ynddi yn hanner ymddwyn fel studio a'n hanner ymddwyn fel wardrob fi. Fi ddim yn rili moyn troi'r camera rownd achos mae'n mesur hyn o bryd. Na I wneud? Na? Oce, na. So yr ail gan ydy gorfeddwl, a mae hwn amdan gorfeddwl. O'n i'n gwybod bod fi moyn I fe deimlo yn real gwag a pan I chi, gyd yn sôn am yn amlwg gorfeddwl, ond pan enwedig mewn sefyllfa fel I ni nawr, mae amser dych chi, so chi'n eistedd lawr a chi'n dechrau gorfeddwl, so chi'n meddwl nôl am ryw sgyrsiau chi wedi cael 10 mlynedd yn ôl. A fi jyst yn trial dychmygu bod y gan yn teimlo fel ti mewn pen rhywun. Mae rhan fwy yn efo yn fatha brooding, building little tense bits sy'n swnio'n eitha gwag, ond mae'n actually dipyn o fatha elfennau o fel white noise a drip drops fatha torture stuff, techniques. Ond mae'n eitha tawel a llonydd, ond mae'n buildio mewn fatha tonau bach. Wedyn reit ar y diwedd, ar y dechrau, jyst I prepio chi ar gyfer yr whole bit yna. Mae'n bits extreme, intense, fatha Aphex Twin ar ei fwyaf manic. Just am fatha 30 eiliad I fatha setio'r tone, fatha amuse-bouche bach, a wedyn... Ni wedi bod yn watcho lot o Great British Menu. Mae hwn ar y BBC, so mae'n iawn I siarad o hwnna. Oce, y drydydd. Yes, yeah. Enw drydydd gan... Bysedd bawd. Bysedd bawd. So mae hwn yn sôn am fi sort of yn cwmpo mewn I YouTube, pwll ddiwedd YouTube a'n dod ar draws llwyth o vloggers a sôn tyma bach am rhai fi ddim yn meddwl sydd yn dda iawn a sydd yn clywed llais I hunain a y bysedd bawd yw y thumbs up I chi'n cael neu'r likes I chi'n cael ar-lein a sut mae lot o'r rheini yn byw am y likes hynna yn cyfri mewn bysedd bawd. Naill ai ffynnu neu lawr.
Ond wedyn hefyd ar ddyn amser, Yeah. yn y dau beth arall i digwydd, sef un oedd y codes nes di roed mewn un bit yn debyg iawn i hen gan Mwsog, sef band cyntaf fi o'r enw Death. Ac oedd hwnna really fatha dramatic, intense thing. Ac o'n i'n watcho y rhaglen Homeland, y gyfres lle oedd na gyd amdan information warfare a fel intensity a Facebook a stuff o that. So, oedd ma'n neud yr issue o likes a stuff ma yn really dramatic a intense. So, yn gwrando nôl ar ôl i ni orffen popeth, mae'r tair can yn teimlo fel gallen nhw fod yn dim theme tune, fel soundtrack i ryw ffilm apocalyptic. Yeah. So os rwy'n isio sgwennu ffilm bach ac angen cerddoriaeth, get in touch. Yeah. So beth ni wedi annibynu efo ydy 3 can sydd ddim wedi gorffen yn hollol a fel fysen ni'n rhyddhau nhw i'r byd fel arfer, ond sydd wedi digwydd yn eitha fast a sydd ar pwynt y broses lle fysen ni'n cymryd nhw ffwr a perfformio nhw'n fyw am spel cyn recordio nhw go iawn. Ond chi'n gweld rhan o'r broses o ni'n creu music, I suppose. Nes i fwynhau, ie. A fi'n credu oedd yn sialens defnyddiol iawn o ran ymarfer sydd wedi sgrennu cneuon. I fi, ti'n byd? Oedd o'n hwyl. Cael nhw'n brysur, da.